Isaac, hindi nikimbonye muntu. Nibiki? Isaac, urafise umugore? Isaac, urafise umugore? Umwana? Why? Niki nagukoreye? Why utambwira ukuri? Isaac. Listen to me, baby. Ibi byose nta kuri kurimwo. Nachufise umbwira. Wasi kunyitaba telefone iwanje. Siko. Kumbe twose ndakurondera wanga kunyitaba. Wanga kunyitaba. Nini bikibonye muntu? Isaac. Kubera muri dushe. Umajaba make wajeje kurongora. Wararongoye. Isaac. Kubera ko utambwira ukuri. Why? Niki kinagukoreye jewe? Isaac, urukundo ndagukunda ni wowe kunkorera ibi bintu. Isaac. Baby, nta kuri kurimwo. Nakufise. Ariko nacu, merci beaucoup. Kandi urakoze cyane. Kandi urakoze. Monia. I'm sorry for everything. I'm sorry. Nibeanga.
Pression. I'm good. Ngongwiki. Predote utananumia. Kumbe ndakwemeza. Oya hewe bukeje ntaho ndasona atari musazi wanje. Uzibangaye Isaac. Oya ni maître Taisha. Ego. Oya nyarutse ko yarafise n'uduhasa turaho tumufasha. Oya wowe niwe yocekora. Ego ariko ibyo mbere ntavyo numvise nima kuzonze ne invitation bimbarira. Okay. Sawa sha. Uriko neza. Merci. Yohana! Sabe? Wewe umukobwa bose yagiye je kuva mu gatondo ndamubona imodoka iri ngahe funguzo ziyo zirino biri gutuje bintu bwo Nanje menyeye akunda kugenda afise imodoka n'ibintu byose. Nuna ko safata kuza mu kazi. Wowe uvuye no gufungura mbona mumenga kugiye. Urumva yawe uragenda afise imodoka iri ngaha. Urabona je kuva mu gatondo sindugurura haje umuryango mbone ko hari umuntu asohotse. Nuna wiyo ngahindana. Reka namubutse. Ariko nubona ko hapa tukuza mu kazi je umwana wanje abura umukate. Natugize gute. Utegerezwa kuzura kurikirana karaba je na nuguru yaje sinigeze ndamubona. Nubona ko hapa tukuza mu kazi. Reka ndembere nyine. Ariko umwana wa boss uba yagiye ko nyene nama. Imodoka iri ngaha. Neza. Okay sister, muje mu make rero nari nakubwiye yuko ndagufitiye ikiyago shaka tuyage gato. Uno mushitsi mbona ngaha ndibaza ni mushitsi wiwanje namuzanye ariko ndibaza hari byinshi shaka tuyage. Avant yuko tarayaga kumbure mumenyane ndazi kuriyumvira ati umuntu izakazanye ninde. Uyu bamwita Cycy. Cycy uyu bamwita Fanny laVine ni mushikanje. Uyu n'umukinyi w'amasinema akomeye cyane biri mu byasanzwe akora. Ni umukinyi w'amasinema akomeye cyane rero ni mushikanje mukuru twavuze turi babiri. Nta byinshi mfise no vuga ariko sister icyo nagenda gusabe nuko uyu mudada ubona ngaha ni umukobwa navuga yuko namusanze ahantu ejo mu joro amerewe nabi cyane. Bo ndamubaza histoire yiwe ibona na kwisi yaje kuva kera je namye n'umuntu mfite ikigongo ku taravuga ati reka ndamufashe ndamwindaro ndamwakira ejo mu joro burya aho ubona yaryamye ni wanje ejo ariko rero ndavuga ati nawe nko kubizi sinabirebi ni byiza yuko nta kintu kimwe nokora ntaguhanuje canke nagusabye ariko icyo narinje gusaba gusa sinakindi ni gwa rukundo nyene abavyeyi bacu batwigishije kwa kundi gufasha abantu batishoboye n'abantu batandukanye ashaka yuko mudada tumufasha sister tumufasha umumpera indaro mubane kuko jewe urabona aho aryamba nibera mu gashambrete rero ndumva yuko vyotera ikibazo. Ego kandi uramuzi na Monia byiwiwe uramuzi arafuha cyane rero nibyo nanije gusaba kugira umufashiritse umuhinda. Sawa. Yego ni sawa turakomeye. Nekumengura kwaye. Bamengura kuraje kumiko. Oya. Ejo yari yanyagiwe. Tumujure yaranyagiwe yaramerewe nabi cyane. Imvura yaramuguye ku mwana ibiki. Isaac. Sha. Ni byiza kumufasha nibyo ni byiza gufasha abantu. Akumva umenga mara nibarutse. Ndafise umwana. Ko mutaye umwana munzanire none.
Isaac turashobora kuvugana hanze gato gusa ni byiza gufasha ni byiza kuko natwe tuba tuzinye nawe uri budufashe ushaka tuvugane hanze yego okay nta kibazo sisi gato ngaho mvugane na sister Isaac urashobora kubaza ko wombeshe kirayisi ivo ngo cyangwa ntawuzi gute nagize iki ngo wamutoragowe wamutoye hehe ariko sister nawe mwana yanje we none ndikunda kuhenda ibiki ndikunda kushima mbwira ukuntu wovuga ko watari umukobwa afise n'umwana hama ngo mwararanye hama ngo ntawuzi ivyo bivugwa gute none nk'ubu usanzwe muri mwibarabara afise ingorane niwo mufasha sister okay kutamuzanye ejo mwijoro kutamuzanye ejo mwijoro washatse ko murarana ko muzanye oya suko sister urumva rero tange kunyumvira bitari byo rero cyenge se basura yinziko umviriza ndakuzi ko wavyibwiye ko mwararanye oya yaraye muhira iwanje none wende wa muri chambrette imbuga iterarara mu nyama none ariko sister umva rero mbimigani yiwe ico gihe nagenda gusabe ngenda gusabe ko gusa ufasha abi ngaha nta bindi kubera amoni ntibisarishe umviriza ndakubarira cyo bwo borofa ntabwo nashobora gukora genda umutore ha musore mugende Bon. Bon, sister. Tugende. Tugusige tugende ndabona sigwa vyakwisha sisi. We tugende hama. Sister we rero ndaziya mu nzozi kuzanira ejo. Nzora yuko zabonetse bira sigende neza. Sawa murakoze. Ego. Ngo sisi. Ndabarekeza ndikundi. Ego shawe we ibyiba byitse. Je ziya mu nazizanye ndibaza ngiye application bazihita. Ayisage twubahane. Ejo ndiye ntati rose. Oya nta kibazo. Sisi. Sawa. Isaac uvuze ngo ntuzi uko bigira uri umuntu w'umugabo hama je nanje umugore ngire gute mvuga iki raba umwana ametse ku mugongo Isaac wibuka ko wasenzeranije kuzomfasha ugafasha n'uyu mwana ametse ku mugongo none je cyo nakubwira gusa ntucike ingufu bandanye ufasha fasha n'uyu mwana ari ku mugongo imana yo mu ijuru nizo guhemba kuko je nahandi hano ufise ho kuca but reka tubi umwanya ariko ntaco reka uburicara muhira reka uburicara iwanje nyene ntaco kuko wambwiye none ndakanda bigusubire ndakugarukira urubu unamwe n'umwe ufise ngahe Bujumbura ashobora kugutahura cyo kuindaro basi je ndene kuzatanga ratio basi namwe mfise ngaho mu Bujumbura gufasha je nzi batanga ratio ukuri ko imana ngaha mu gisagara ca Bujumbura nta cuti fise nta mugenzi naki nta muntu n'umwe mfise atari we wenyene wagize umutima wo kivunga ukantora ukamfasha ugafasha n'uyu mumarayika ametse ku mugongo cyo umwana niyo nta kibazo n'ukuri uzobukoze bandanye ufasha uzobukoze basi ngira ikibazo don't cry reka kurira nta kibazo reka ndaza kuraba icyo nkora but so ndumva ndabona n'amasaha agiye we buragenda mu rugo gato uragenda mu nzu gato hama ibindi ndaza kubiraba badaye genda ujyane ku mwana ndabona warushe aba murakoze kandi imana ibandanye gufasha nta kibazo reka we buratwara umwana mu nzu kindaraba icyo nkora genda ntacyo twara umwana uruhuke mbega mana yanje ndamubwira gute ko sister naze no kumwakira Stop.
sorry, I'm sorry, I'm sorry for everything. I'm sorry, I'm sorry. Listen to me, baby. Listen na kuri mo. Nachofisa umbwira wase kunyitaba telefoni iwacu siko kumbe twose ndakurondera wanga kunyitaba wanga kunyitaba ndini bikipoye mutu haizazi kuvera muri dushe Allô? Ego ni sawa? Hama sorry. Nari natevye kuguha raporo y'ukuntu ibintu biriko biragenda. Wewe ntugire ubwoba. Mission iriko iragenda neza. Kandi neza cyane. Mission iriko iragenda neza buke buke. Iriko iragenda neza. Sawa sawa merci. Yego.